live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Non-tribal lok mati dia bondho korok. Bondho korok, bondho korok. Non-tribal lok mati dia bondho korok. Bondho korok, bondho korok. Non-tribal lok mati dia bondho korok. Bondho korok, bondho korok. Non-tribal lok mati dia nohobo. Nohobo, nohobo. Non-tribal lok mati patta dia nohobo. Nohobo, nohobo. Non-tribal lok mati patta dia nohobo. Nohobo, nohobo. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Oh, chorolo, non abangke ilitum. Line, line, line. Ha? Mo arnisi bak ilitum keplang kephi kar-i ajoine pen mo emek kechi itipit anta chepave-etji ma ilitum akhei. Non anta emek kechiji atipit anta ilitum avetanglo non. Kechiji adim anta avetanglo non ilitum. Lasi laso along ilitum kopusi itum kechedondun thekpo. Lasi kopine alang invet jongjong ale aphan ke kroipon thekthe. Langle te neli ke neli pran tame la longle phelang along kejor techi pu along ke neli pran tame neli chipidetji, neli kroipon thekthe. Lapen ladak keklem abangphu bangphi, ladak longle asai hem along keklem akorte bate akehai atum sitame la non tribal atum aphan ke patta kipi pu along abangke ajat pen tangka pen le nanglar sita ba kopine pen nanglar sita piponpedet nangji, a duplicate apatta ta kebonai ta theklongpik, lasi la duplicate kebonai ta bington nangji pusi nanglitum aphan setak ma pachini. Lason athak duplicate apatta theklongpiklo. Kopine lun ke-en amen pen, ba kopine amen pen, po pidet pidetpo, halaso pensi hem nangcho-applypo. Kopine town committee along ta hem nang-apply, tap nang-apply pupo. Kelongji ke halatum. Sita ilitum abangke hithi atum ke dodun thekthepo, ha angtan asapso dodunpo, ilitum ke ajat ahormu ta longle. Kechepadukji, kehangji, scheme do-an, kopine do-an ta ilitum kehang chepaduk, isi sarlang se se se, isi thokpri se se se, kechoji ke ha bang aso atumsi nangchoji. Kopi ke matalo ilitum akhei non pu-an ta lapu-an avelang ma. Nanglitum kethek kere atum jongsi nanglitum aphi, nangli osomar atum aphan matha ponpe pulo tangte, komat availo sita ilitum aphan nangkematha abang kedolang mati ho. Lasi laso pen chukidamtang akehai Osuk Teron alangli ke lo charli asong along ta dotanglo, lapen EM ta kemantang abangphulo. Alangli kali kalanglang political vote bank ajoine ningje tap ningje pur. Kopusi ilitum karju thek bola. Lason alam ba. Congress party pu alam avelo, BJP party alam avelo lake. Ajat party alam avelo. Longle phelang along abangke methang cherai nangpo. Akaprek lagle ke choklem tame, la longle phelang aphansi kachelarjisi nangtok kachepathi pu along abangke nangkroi thekthe. Ajat pen nangkroi thekthe. Mo nemen kevang anta la longle kechojor aphansi ahem chepaplangte, nemen kevang chot kali, mo nemen chikupine anta neli ke. Nini masi tok-iji an lagi. Mo ilitum chejor lapote kichi adim anta ilang bang avedena labang chematha pameni. Thiri anta kipit pote chirilo bo kadu eta. Ilitum emek kichi adim, ephane kepong adim anta nonke avetanglo bang nangcherai laplo jo halai anta. Masap sap biler biler cholo. Pulote mo kichi ta arpu mate aphan nangvarok an nangpom bapu he itum akhei atum aphan. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame matha pon nangpo, nangli akhai Doctor Tuliram Ronghang, nangli khei aphan kematha pikpo abangphu pinak apotsi, nangli sitame matha pon pamelo, khei aphan chinghonji te chinghon pamelo, chinghonre pute chiklang daklo, neke klem pon dik thelu pu chiklang daklo. Keklem ponji pute nangning arlo ro kut pen klem pon akehai Doctor Tuliram Ronghang, nanglisi Karbi Anglong ke power kedo abangphu pinak apot, nangli ajat ta klem un apotsi, nangli klem pon ta si akemelo lapen la ningje tap ningje pu abangke ningje pon pida si akemelo pu abangsi, nelitum, nanglitum, nangliphan nelitum KSA Howraghat Regional Committee pen nangliphan nangchoningri pon lapen ladak Revenue Circle Office along akehoi atum aphan tame nangchoningri ponlo, la patta kipi kalili kalanglang abangke ington si akemelo. Lun kacho-en pu pen apatta penang an ilitum atum ke nahok dolo non town ko area langtha. Bang aso de si hem achikim prek. Konat pen apatta lo. Nanglitum tokdun vokve pulo tangte halatum patta ke avelo. Nelitum lo atum ke pipelo. Nanglitum lang tok vok titi apotsi. Nanglitum hala sika phok kulom pen tokdun vok titi po. Sika phok ketokdun ajoine abangke crore crore si kekamai ilo yo. Ahem building nangchepangtuilo yo. Dokmoka chelangtha, along tile damta, kopipi apatta lone do-etlo yo. Pulote lang konat pen lo kipi ke. Nahok pen ta nangchonchelo, pongrep pongthai pen nangchonchelo. Hanane Dilong arum, hanane Inglong pen nangchonchelo. Dak pensi nangchonlo ho. Lasi laso abang nanglitum ta chini melo. Mane ilitum ke chipu-ak nangji pu ajat. Lasi ri nangpo nangke, hi ason chut lut ma lake ingnim hak lo nangnelo mati ho. Ilitum ta, non an ke nanglitum ta kechari do saide si pirthe nangkehahon lo, nangkechari, nangkecholong ponlo, kilu kelom arat ma nangchari cholong ponlo po. Lasi nanglitum matha pon nangpo. Chipuji pote chipu-ak ak nangpo. Ako nelitum ta nening arlo chibir akam avelo. Lasi nanglitum same matha pon pamenon. Pini nelitum ining kipung, ining kekang hoke nanglitum aphanta nangpu nangkoklo. Ate lapu-an arni tame nelitum ta nanglangdun bomlo, ajar bomlo seta nelitum nangpupe, nanglitum mathaji pu. Lasi adehek atum abang. Labangso kachesong lo, neli ok neli vi chipi nangji pusitame neli chipidetji. Lapen isi alam kachini nangji alanglitum kenangsot la. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi non tribal atum aphan ke longle patta pilongle puke Sixth Schedule aron alongsi nangtok pidaklo. Lapen halaso along ketok dothulang. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi indigenous tangho khilonjia pu alanglitum kaningje alam isi do. Hala along ilitum indigenous atum aphan longle patta pi-un. Sitame Sixth Schedule ahavar along ke indigenous mate khebarim puke non tribal atum aphan ke ilitum hok dam un-e. Jongsi halaso along non tribal atum aphan sitame ilitum labangso longle patta kipi along alangli chedondet pen alanglitum klembor-idet pulo tangte, kevangjilang arni nelitum Karbi Lo Charli Asong det kali. Karbi akhei, ove kimi atum do-an, sarpi sarpo pen, thurpak pen, nelitum council along nelitum nangchesong nangkokji. Halabangso apor ahut nanglitum nangkachepakeng apor ave. Halabangso ahut nelitum aning kipung, ning kekang, halabangso nangkepangsamji halaso ahut abangke un-edetji. Nanglitum jongsi nelitum ning kipung nangchini, nelitum ning ke-oi alam nangchini, nanglitum sitame kechokche alam chini pulo tangte, prapjin pen non neli nithom angbong Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak nangli lam klar chipi nangji. Athe non tribal atum aphan jongsi longle patta pidetlo pulo tangte nanglitum council along sitame six pini pen ke ladak ke Sixth Schedule district kalilo pu nanglitum ho. Labangso alam pangdak serang non. Ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangkepi ke longle phelang pen chenglo, jutang jubat, aron atang ilitum aphan chepangchonoi. Nanglitum ke kiludet akhei, kilomdet akhei apot akaprek non tribal atum along abang ke ilitum abang ke chepangbar dun un-e pu halaso apotsi pini ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangpilo. Lama sapso ajakong nangpi sitame ilitum akhei atum abang ke arleng kethe kemanji kari pen ajok labangso kachijor abang penang an theklong. Lapen ilitum asontin amat ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan koi hup ta chokche. Ajahak ason abang ke ladak Revenue Circle Office along ta kechokche do. Neli abangphutin Amondor SK ARO atum aphan pudamde ta inut banghini atum kechokche ajoine penang an ilitum kasiksak dolo. Labang ke pini jongsi ilitum chepakengke pulo tangte kevangjilang arni ilitum kechokche kechepakeng abang ke halaso apor abang ke ilitum emena karjapji adim anta avedetji. Jongsi chepakengji pulo tangte ilitum non pensi chepakeng ponmir nangkokpo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abakemang abang ke lalo 1951 aphrang pen kevang a non tribals atum non 1951 aphi kevang atum aphan sitame nelitum ahin pen ke longle patta kipi along abang ke nelitum ke mentune ta chedondun thekthe. Jongsi nelitum akachesong along alar nangji pulo tangte nelitum neli ok neli vi sitame nangchipidetji. Lasi pini nelitum labangso akachesong abang ke longle phelang akachesong abang ke nelitum penang an memorandum anta me ladak nang submit piklo. Lapen labangso memorandum abang ke ilitum langdam-etlo pulo tangte non abang ke par penang an pudam pulo tangte Tata Mobile ihum bak anta anbak sitame ilitum memorandum apak arlo dopo. Sitame pini abangke nelitum memorandum le nang submit kalilo. Athe memorandum pen nang submit lo, pini abangke nelitum abangke ultimatum amatsi nang submit lo. Hala abangke nelitum final demand lo. Thos labangso ultimatum a-submission, halabangso demand ateng jongsi nanglitum nangpachunpi thekthe pulo tangte, kevangjilang arni abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum indefinite mate kaprek kaprek angdeng sitame nelitum chesongpon nangkokpo. Lapen halaso apor akachesong along abangke nelitum aphan ningpungpik apor ahut abangke nelitum aphan nangpangsamji aphan bor-i nangne. Lapen isi alam, nelitum jok aparty aphan pudamde. Congress non, BJP noi, APHLC noi, BJP noi. Nanglitum political kepathu, nanglitum politics kepathu along nelitum nangchejok unde lapen nangpudunde. Sitame nanglitum politics kepathu along khei akinohok dokok along pulo tangte, madu party along tame nelitum nangchejokdunji. Lasi pini labangso akachesong abangke nelitum non ason thakthak lo nangkepajir pu abangke nelitum kepadusi si manpo, athe mo next abangke nelitum lason thakthak kachesong abangke lo, halaso abangke sodak pen halabangso kachesong abangke nanglitum nangtheklongpo. Pen halaso apor abangke nanglitum lapen council atum sitame nangkepangsamji abang chetorokji. Lasi pini labangso akachesong abangke son pho a-demand do. Pini ilitum labangso angdeng kachesong pensi ilitum thangnat akimi abinta longle pulo tangte kevangjilang arni abangke pini angse. Ready? One, two, three, go. Pini la KSA, la KSA Howraghat Regional Committee pen memorandum abang longlo. Lasi laso kelong a-memorandum itum concern authority aphan itum forward koripo pini masi hedi. La secretary, revenue secretary aphan forward po, anke ako la honorable CM sir aphan sitame pini forward koripo sir aphan. Concern. Sir, sir, isi alam do, je nanglitum ke longle aphuthak pulote nanglitum asai hem alongsi angton keclaim kedam nangji asai hem lo. Tangte nanglitum saikhi atum la printing mistake mate la printing error, typing error pu laso aphuthak nanglitum ahin pen pilo lamta piji? Athe sai hem la nanglitum kedokok asai hem la ke osomar along lo je. Asai hem kali tema. Lasi laso typing error pu laso aphuthak rat aphan pilo lamta piji? Laso abangke kapo la control abangke. Laso abangke nang la. Labang no comment. La no comment sir abangke. English, sir. Lapen mo pen la KSA atum kaningje do mane la nanglitum asai hem mate la revenue office along mesi duplicate longle patta abang nangklang rok titi ko laso aphuthak nanglitum ahin abang pilo? Oh, duplicate patta abang jodi klang pute labang ilitum long la abang. An mo pute itum abang laso abangke, ya, report hai, inquiry hai koripo ajatpo, anke itum abang necessary action pen itum enponpo labangke. Sir, English অলপ কৈ দিয়ক আজি ইছ্যুটো। Action, action. Non jasemet dak Phuloni havar sitame penang an non-tribal atum patta ka-issue dopik. Lasi jongsi with proof jongsi nanglitum aphan nangpaklang pen, nanglitum ahin pen pilo action enji? Laso patta ingthanpetji ma mate laso as it is si doji? La patta kangthan kangthan la authority atum apor labangke, itum abangke pima sitame field report sitame itum abangke ulaipo, anke record teng kali ma kalang ma sitame itum abangke alut ko, kelang si itum abangke. Chunbang barim akehai Usuk Teron atum kaningje alam aphuthak si pini ilitum Karbi Lo Charli Asong atum ning kipung pensi pini labangso asai kachesong asai dengpon nangkoklo. Alanglitum statement abangke vote bank aphansi alanglitum ke halabangso statement kipichot. Lapen halaso along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke aparty tin aphan sitame kachiningri kangtung ke lalo, nanglitum, nelitum longle, phelang, longri, longpat, khei amen pen nanglitum politics pathu-i nangne ko ba. Jongsi kevangjilang arni sitame alanglitum lapuson thakthak statement pibomlang pulo tangte alanglitum election kethurji abang aphi alam lo, alanglitum mena ahem sitame alanglitum chedolongledetji, nelitum rat thurpak pen alanglitum aphan plung nangkokpo. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong atum alam chak ke politician atum ason konane amei along lam ningje dampo, Pini kaningje belek, penap kaningje belek pu abangke nanglitum nangmatha deri. Lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong ke non political asong pina. Alanglitum pulo, Karbi Anglong arlo indigenous lapen mate alanglitum keningje bom Khilonjia pu. Halatum aphan an abangke 1951 aphrang atum kevang atum aphan abangke longle patta piji pusi pu. Lasi alanglitum konat aron pensi labangso keningje damlo. Jongsi Karbi Anglong jongsi Sixth Schedule area pulo tangte, non tribal atum aphan longle patta pilongle pulo tangte, konat pensi indigenous kadokave alanglitum keningje nanglang. Non tribal pulo tangte 1951 aphrang le vang, 1951 aphi le vang tame non tribal lo. Ilitum Karbi atum sitame, Mumbai along le a-Karbi sitame Karbi lo, Karbi Anglong do chomtun dele Karbi kali. Halason thakthak si non tribal pulo tangte kevang paphrang, kevang paphi pu hisap endam longle. Lapen isi kachini nangji akenangsot dolang, Sixth Schedule area pulo tangte non tribal atum aphan abangke ilitum indigenous mate Khilonjia mate khei barim pu ilitum hokpon un-e. Jongsi kenangsot pulo tangte ilitum akorte, tribal akorte atum aphan abangsi ilitum hokpon unchotji. Labangke Sixth Schedule alo along aron along ketok tang do. Lasi labangso pini akechesong abangke kaprek kaprek a non tribal atum nelitum kachesongdet pen aning oi nangne. Halabangso kachesong nangkok abangke nelitum abangke, nelitum a-anvan apharman, nelitum a-right apharman abangke nelitum ta chesong nangkokpo. Lason thakthak alanglitum non tribal atum sitame alanglitum kelong nangji a-right kachesong along nelitum jongdun athai ave. Lapen Karbi Anglong along kedo-an akhei atum komantusi district kehang along nangkachesong kedun ketheklong. Komantusi autonomous state a-movement nangkachesongdun inutbak aphan theklong ma. Sitame erset, prungset, ivi phik kipu nangke Karbi atum kachesong tame ale nangkelongdun ke bang aso pu abangke Karbi Lo Charli Asong ke mentune sitame hujun-e lapen halaso along ning kekang thulo pulo tangte, mo halabangso me cheteranlo pulo tangte, angkangpi Karbi Anglong halaso kacheteran apor abang nanglitum nangpametdun un-edetji. Pini ilitum Karbi Lo Charli Asong regional wise pini pen kachesong chengbomlo. Halabangso kachesong along nanglitum chithirik ma chithirikre ma, nini nithom aphrangsi nelitum a-result longpo. Halaso along nanglitum Karbi Lo Charli Asong abarim akehai Usuk Teron lapen non dobom kikhibom CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nangli kedamtang a-statement kechokche aputhak pini jong non nini nithom angbong jongsi nangli labangso alam klar chipipe pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke la-an sose indefinite pen chenglok kaprek kaprek ingsodak akachesong deng sitame nelitum dengpon nangkokpo. Tangte nanglitum la KSA la aro rupan si nanglitum chingrum si pini nanglitum la to memorandum nangpi kali. Pini nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee along total nelitum 75 branch do. Labangso branch along pen president secretary atum pen chingrum si nelitum regional committee pen chelangpet si pini labangso kachesongpon abangke dengponlo. Pini kal.